Laughing Leos Bianong! Programa apakaburay-rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg. Makapakatawa, makapalit, makapaisem. Ngem paspasamak met dagitoy magbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbat ken solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong. Manipod iti orihinal apan ang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado. Ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo. Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Naimbaga bigat aldaw malem kan rabi iyo amin papagayam kan kadrama dita at dumdumngag. Kastoy nga rudan ti surat ni Edo iti Nueva Vizcaya. Ken ka Mang Bianong, naawis met to'y riknak nagsurat, takayat kumet denggen ti kapanunutam, iti daytoy parikut ko ita amang burburibur unay kanyak. No dagiti dadumang agparikaut, ket mabangking ti abagada. Siya ket agkubo akon, gapu iti kadagsen ti bakbaklayag. Kastoy man ti rogay ti amin, Mang Bianong. Malay, anyat ko po amon. Apay ngay purpurwa ko, tirawar dagiti kawas ka. Makaamu ka amang kamat kadagit tap! Agtalnakan! Di ko'y palapan itiruwar dagiti kawas ko. Anya ka kadi? Doble trabaho ti arami ko. Linabaam, kalpasan na, rugit ang matlaan. Agbalala ka kadi? Limpyo ti panunot ko! Isungarod nga ipurpurwa kon itirwar dagiti kawas mo. Tadya kon kayat amakita. Ultimo dagiti kawas mo. Agtalaw kan, diablo! Anya? Apay pagtalawan na. Balay kumat na iton. Adamo tirigrigat ko iti dayto abalay. Iso abalay kumat. Alala, agtalaw kan. Ti amom, agnanayon ama ilimod mo ti may papan iti babae anakam. Anya? Oh? Napamulagat ka iti imbagak? Ha! Saan ka pagtatakkunan nga asawa? Iso ano din akon kayat, pumanaw kan. Kabaulak abiyagan, dagiti anak ko, nga uray sisyak. Malay, pagsaritaan tapay kumaday ito. Ay, awanan tiro baga pagsaritaan ta. Namin adon alino ko nak. Namin ado metan a pinakawan ka. Dayto hindi kagrabyan. Tanapututa mo jay bulilising. Ilimlemeng mo. Iso adanuna mon iti umukyo. Saan ka na pagtatakunan? Nagulib, abulog. Ala, talaw! Papa, sanda kami nga panawan. Anak, agsingsingpet ka kanayon, wine. Apay ngamin nga pumanaw ka. Basta. At napatig nga aramida ka anak ko. Saan na kami kadingalab? Naisan man, anak ko. Ipatpatig kayo unay-unay nga agkakabsat. Apay nga rod nga pumanaw ka ngay. Basta anak ko, ikagdanag, kakanayon kayo asarongkaran kadagiti kakabsat mo. Iya, numay ka na anak ko. Sumurot pa ni tabalay. Mama,
Ibagam kin ni Papa ta saan nga pumanaw. Bayam a pumanaw anak ko. Saan mun alapdan? Oh, anya pailat ko pumanaw ka na. Ha? Saan mo nga papanawan ni Papa? Babay. Anak ko. Paano ko? Papa! Saan ka nga pumanaw? Kamaudyanan na, datan tinagdan na Edo. Nakaragrag sakak at talaga. Aida. Oh, apay akas na tilangan. Kasla saan ka anaragsak Di mo ko naan asaan kan anaragsak iti denak. Kung amin, saan man? Malagip ko lang di buridag ko. Nalaos ngamin ti sangit na di pimanawak. Anya aburidak mo? Ti anak ta ti buridak mo. Inauna nga anak taa, saan aburidag? Oray anya ditan. Basta naragsakak Edo. Ngamin, datan ti agden na. Saan tan atak-takawan ti kanito ta? Aida, Hay, anya kamutan. No kaano pa yan nawayatan tawinayawayaan na tan ti asawam, isumot ti kasla pa naglamiis mo kanyak. ni sana kasta, Aida. Pampanunutek lang amin ni iyan ko. Adda kamimot iti anak ta? Iso alipato mo unti maipapan iti dayjay nga ubing. Bilibak mo iti kinatadum mo no may papan iti babae parikoy. Sikamat. Anya akin natadam? Apay bunang? Talaga mo ngamin. Agasam ta ubing dyan na bani itam nang isukatan kinimalay. Sapay napintas gyam. Amano, mapututan pa iti iti sangapulaw. Sikamat. Agasam nga data sa nga pulo. Nagadaon? Natadum ka nga rod parikoy. Sika talaga. Ang imbag man ta maimas mo ti maturog iti rabi eh. Anya ti kayat mo asawan? Ket no linaklakam mo tinang panaw ken nang isukat kinibakat mo. Iso na panunod ko no makaturog-turog kamat lang iti rabi eh. Ne. Ibagam lang no mangin insulto ka karyaw. Kunak nugayam ka, ngamkas laki din mangin insulto ka. Kwa parikoy. San kumamot nga agsakit tinakam mo kanyak Napanunod ko lang dayjay. Nagturad nga rod ti konsensyam ng panaw iti pamilyam. Sumarteng kan, tanangam ti pa nagsasaw, no di mo kayat nga aglinipatan nga gayam makaryo. Anya? Si kamot, di ka lang maangawan. Saan nga angaw kanyak ti pa nagsasaom? Insulton na't makaryo. Saan kami nga rod nagkinaawatan kini karyo gayem ko mang biyanong. Saan kami mutayin nga agin inunay nga uray agsabsabat kami iti dalan. Naglabas nga rod ti aldaw, nadlaw ko kanayon rumwar ni Aida iti balay may. Kas iti may sangal daw. Papanamay da, kanayon na ta na rumrumwar ka. Kasangsangpet mo laang rumwar ka manin. Sabay, kadigdigos ken permit ti pabanglom. Apay aya, jak nga rod ka tagbalin alusyang. Alangan mo't nga agpupupukaklatan diti balay. Sa anak ka na iruwam iti kasta. Awan matiyam mo kapapapanam. Sabay, ibatim latan ti anak ta. Imbis kumangaw awiram, no sumangpetak, tanabanuga ka naggapoy ti trabaho. Hoy, Edo, sika tinamutot. Siyak tinagrigat anang ipas ngay iti imputot mo. Isong agrigat kamot nga rod ang mga awir Anya? Alangan mo ta siyak lang tagrigrigat.
Idinto ta si Kalaang ti agragragsak. Ha? Naglaing kan ngay lakay Eduardo. Aida. Agaw awir ka kit din. Tadapay papanak. Sige. Ay, Aida, mabitlaan! Agsangit ang ti anak ta! Tiyawanan ba'y na babae? Imanaw laktan? Awan bibiyang nang oreg sang sangit ti anak me? No, Diyos, kaya babae! Ay na. Ay, abo. Naiturog mi mat gaya man dito isala si ti anak ko. Anak kapaklab iti barokong ko. Ay, lalaos ngamin ti banog ko itay. Alas 11 mat gaya man iti rabi eh. Aida? Italaas sumangpet ka? Anya ko ba? Sumangpatak ano kay kayat ko? Na. Nagalasan ti kasta alangam. Kuso-kuso ti buok mo. Nagsangar ti angot mo. Nagbanglo ka arimwar. Nagangot ka na simang pahit. Dala amin. Agyaman ka pa'y ata si Mang Putak. Nagapuam. Kas ka lang na ipugad iti langam. Di ka katawa. Nagapuam ko na. Guess what? Na, ti awanan bain. Agyaman ta saksaklutag ti anak mi anak katurog. Tano saan? Talaga ngay ni kakon. Nasaya at nakaringkan. Agsarita tayo tinalapat, Aida. Ibagamon ti kayat mo. Sakit ti ulok. Kasano? Kat nabarbartek ka namin na simangpat idirabi. Saan nga aramid ti limpyo nga adda anak nan ti kasta? Sikan ati limpyo anang panaw iti pamilyam. Aida, Naglaing kang agsao iti limpyo. Ngam di mo matkitaan ti mismo abagim. sikat ti makagapo, iso a pinanawak da malikan dagiti anak mi. Ita? Kastan ti pa nagsasawang kanyak? Talagamot ngamin. Ha? Apay, limpyo kaya? Saan kala pagtatakkunan, Edo? Iso a pumanaw kan no kayat mo. Anya? Apay, nakakita kan itinangiso katong kanyak? Iso ang naglakalangan para ken ka ti mangibagay ti kasta kanyak? Madula amin nga mom. Hindi kag sara di tadalan ko. Tain na kag digusan. Dagaangan na. Agdungpar ka ba'y? Kunakmat ngamin nga glisi ka iti dalan ko. Day, awawirin pa man ti anak mi ken na Aida. Tadabit pa panak. Una, day talaga yam. Awan parikot mangi daw. Nakay ayat tupay tanak yung awiran. Agyaman na kintoy ha. Tigagdanag. Tatangdanan ka. Sanan. Papanan nyo ngamin ayakan ni Aida. Ang kwa, basta. Adala na patiga papanan mi. Ayan na nga itigatas ni Bebe. Ang mga nogsangit katjak mapasardang. Adda di tabag. Kita am tulatan dita. Sige ha, taka makamak ni Aida. Malangarod mang Edo. Ibati mo ni Bebe. Taaw, awirak man. Tayo pa'y asap-sapulit ni Aida. Tadyak mo tin nakita tinapan na. Ang awan matay. Diyak na puutan no nagturungan na itay. Itay pa'y alikaw dito isintro. Napananangatan.
Ay, mapanak man layo iti pagurayan iti tricycle. Agawid akong ni ay dadya rimwa iti motel. Nga aday ti balasing ti kalsada. Yawanan bain? Rugrugitan nagayaman ti tuktok ko. Naggapwam? Kwa, adalang kinasinarak ko agayam ko iti sentro. Ulbad! Papayag tong pa ka nga eh. Lalakiro ka maggayam. Rimwar ka tapno makisinarak ka lang iti sabali a lalaki? Ayok ka! Awalan ka iti bayan? Agtumpa ka pa yan? Sikat yawanan ba yan? Sikakit din ti adaganas namang tong pakanya kat saan kamot nga asawa. Ha? Oh, saan kit din? Apay, inkasar na kaya tapno tanglam ti tangad ko? Saan tamot nga asawa? Tada asawa mga inkalaysam. Iso di ka man kundi arte nga asawa, tasan kamot nga asawa. No amok lakas ta kagayam. Diyak ko mainsukat ti pamilyakin ka. Ang sublikan ay ti pamilyam tasan kamot ang pagtatakunan ni ti biyag ko. Anya? Ang biyag kami ti anak ko nga uray awan kay ti si Dumay. Nalaos ti babawek anang iden na kini Aida mangbianong takasla rugitak laeng ang naglakati panangibeleng na. Nasurok nga rod a makatawen ngagmaymay saak ngagbibiyag. Agingga anak ornungak itipig sa ti pakinakam asimmango kini malay ket nagsubliak iti sidong da nga agiina. Ket Imbag man tala surutam ti dalan a nagsubli, Edo. Mababay nak una yan. Pinapuskol ko talagang tirupa. Sabay ko ma. Awaten dakmat lang iti dinayo kadagiti anak ta. O sige, para kadagiti anak ta, Edo. Awatin ka. Agpaysa. Ops. Di ta ka lang nagtugawam. Di mo ganda ti umasidag kan mga rakop kanyak. Mali. Sa nagapu ta inawat kan dito balay ket okay tamutten adwa. Anya ti kahit mo asawan? Kas itinakunak. Nawaya kang agyan dito balay. Ngam, saan akayat asawan dayta nga okay tan. Para ka nagiti ubing laang, iso nga awaten ka dito balay. Nalawag ka di kan ka dayta, Owen bakit? Nalawag. Correction! Sa anak nga awagan iti bakit, ta saan tan nga agasawa. Anya? Nalawag tinangag mo, Edo. Saan tan nga agasawa? Housemate talaengan. Nalawag ka di dya imbagak, Naranyag ka di matlaeng. Housemate? Anyat kukwaam ditoy? Mabalinti makiturog dito si Lenta. Nagkuna silid ta. Ay na, di ka man agbalin nga agraraman si Kaedo. Silid ko lang daytoy. Ala, ingkay jibangir a kwarto a maturog. Nalipatam sameten nga ag housemate talaang. Saan a roommate? Di mo kumamat aramay dan tikaste kanyak. Ay, no, di mo kayat ti paganurutak diti balay. Nawaya kamot kat apumanaw. Ta saan da kamot a pagtatakkunan a housemate. Ala, pumanaw ka dito yan. Di ka manaktak, iti pan naturog ka.
Uwen, dito yaklangin balay. Ayon gaya, kasarita man jay inam anak. Ibaga maturog ako ni tisilid mi. Ha? Tulungan nak ang makisarita kin ni mamam. Uwen? O sige, ibagakin ni mama. Ay na, impaglakit din talab mo ni papa niya. Wan love kayo. Basta saan kayo nga pumanpanaw. Uwan anak ko, saan ako na pumanaw? Pasensyakan kanya kuen. Siyak tinagbidot. Iso akas to ititrato itan kanyak ni mamam. Mama, maturog ka nun ni Papa ijay kwartuyo. Anya? Si kapay tinang ibagaan na iti dayta? Kaya't na maturog ijay kwartuyo, Mama. Nagpuskol mo't tiro pa na anak kisarita kan ka? Saan mong ikaskaso dagiti ibagbagana kan ka anak ko? Agap apa kayo kun ni Papa? Ay kwa, saan? Saan anak? Saan kumot kap apaan kat? Ipapaay ko lang tirumbeng apara kan kwa na anak ko. Nagalas ti aramid mo. Pagbali ng pay bridge ni iyan, tapno maaramid mo ti kaykayat mo. Pakawanan nak kumamatan Agbababawi ako ni tinaaramid ko. No di nakapainsukat jay babaim iti sabali a lalaki, di mo pa'y mapanunot kag sublay. Ha? Awanen ti sabali a papanam, iso a nagsubli ka kada kami. Ala, ingkakit di inawan dagiti nanganan tayo. Sumragak pa iti trabaho. Ay kat aramideng pa'y adag iti trabahom dito'y balay, sakbay asumrag ka iti trabahom. Malay, naglaba ka? Ngam di mo inayon alinabaan dagiti kawas ko. Na, naglaing kamutan, senyor. Anyat pagkit kita am kanyak, babaunam. Saan mo takasta Naggapuwa kiti trabaho. Ngam, masang putakpay dagiti namurengak asaan analabaan. Apay, agrek-reklamo ka, Malay. Nalipatam samutan housemate talaang. Saan kung obligasyon timang laba kadagiti mureng mo? Anyan. No kayat mo tagsukat, labaam nga rod adagiti kawas mo. Ngam no saan ka amakaanos, nawaya ka arumwar, di tari daw ti balay. Taawan mo timang laplaped kan ka nga uray umawar kan. Nawaya ka amang ivik, iti bagbagem, dito'y balay. Housemate. Takas tama, tinaramid mo ide. Sumakabilang bahay ka. Saanin nga asawa ti trato ni Mali kanyak mangbianong. Nawayaak ngagpaisaw a rumwar kanagawi diti balay may, angem saanan akas ide ti panagden na may. Ta housemate laengayon atalaga ti pangibilbilangan na kanyak. Awan bibiyang na nga oray marabyan ken no asino pa'y dita ti kadkadwak. Kailiw kaun ti sigod a naasikaso ken nadungo nga asawak mangbianong. Naimbagla ngayon dadag iti anak ko mangparparagsak iti aldaw ko. Isuro na kuma iti rumbeng aramideg mangbianong. Takayat ko nga agsublay ti sigod at trato ti asawak kanyak. To'y maguguran na pagayam mo, Edo iti Nueva Vizcaya. Nadagsay ngagpaisaw ti bakbaklayam a parikot pagayam ko. Aklunem ti kinapudno nga amin a pagasawaan wenno pamilya ket
aglakam iti susek. Saan nga abnormal gapulaan ta adda tumaod asaan a pagkinaawatan ket makunan asaan a limpyo ti agasawa. Nangruna ket nadagsen ti sakit nga impalay mo kinni bakit mo. Agan anus ka at nagbasol ka. Ipanagnak mo kit dayti genuine apa nagbalbali mo. Daytay pudpudnaw a reformasyon. Saan pa lang may na naglunit ti sugat a pinarnuay mo iso natural laeng kasta ti trato ni Mrs. ken ka. Ikagumaam a pagbalinam nga espesyal iti biyag mo ni bakit mo. Ipariknam tinabara nga ayat, taripatwem, tagipatgem. Anusam te sagpaminsan panagbaragsot na. Napatag nga ipaayam iti umno a panawen, agingga mariknanan wenno madanunan ti kanito sumukon ket umayunan ken ka. Ikam iti pamatalged at tinapalabas ket nang parnuay iti saem ken ka. Ket yun unnoy mo asaanen ang maulit ti inaramid mo. Ipatalged mo nga ikagumaam ti panagbalbali mo ken kidawem nga agtalek manen ken ka. Pagayam ko nga Edo, no maminsan ti Diyos ket aramaten na ti parikot para iti direksyon mo. Ti Diyos ket masapol asinjan na ti apoy tapno agpatuloy ka. Ti parikot ket itunda na tayo iti baraw a direksyon. Guyuguyen na tayo nga agbalew wenno itunda na tayo iti panakaamires. No maminsan ket maikabil tayo iti naot-ot na sakit a kasasaad tapno baliwan tayo ti wagas ti panagbiag tayo. Kasagudayan ti nasantuan na kasuratan iti Proverbio Kapitulo 20 iti bersikulo 30. No daduma masapol tinasaem apadas tapno balbaliwan tayo dagiti wagas tayo. Ti Diyos ket aramaten na ti parikot para iti panakapalintig tayo. Ti sumagmamano nga adal ket no agdalan tayon iti saem ken pannakaupay. Kayarigan na kas ubeng ano imbaga ni nanang mo asaan mo asagiden ti rumisresek dalikan ang agnakem kantula ngayon no masinit ka. No maminsan sa taylaam mo ti kinapateg ti salunat, kwarta, relasyon no mapukaw tayon. Kaskunaan ti Salmo Kapitulo 19 ket 19 iti bersikulo 70 ket maysa agingga iti 70 ket 2. Nagimbagak iti panangdusam kanyak, gapota nasursurok dagiti bilin mo. Napatpateg kanyak dagiti linteg nga intuyang mo ngem iti balitok ken pirak arinibribo. Iso saan ka upay Edo pagayam ko ta saan nalaka maalam manen ti rikna ni bakit mo. Ken mabalinpay dumteng ti kanito nga addapay nagubsang ken ka gapo iti inaramid mo. Saan mo mababalaw no kastaman bilang pagayam ang agan anus ka. Agtalinaed ka kalmado ken si aanos
no maipalais ka iti kasta a sitwasyon. Ipaayam iti naan-anay agundaway mabalin na ka pagtalkan manen. Oh yeah! Mala, sigay, pumakada manen to'y numutoy biyang. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos tiagngina kada tayo. Amen. Bye-bye! Thank you so much, ka-drama! Kung gusto nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!